yachak lai phiwano, khna lai phiwano, khnanairok hamsa thung, khnanairok belai borokni jibono yachaknairok ashirbad wngnai. Ang haino hai muito khlai phiyonai, Jisu se mwthangnai buphang, Jisu se langmani buphang, boni bwthaino chanai borok, borok mwthangjaknai. Tabo Jisu se mwrwknai kaham. Jisu borokrokno mol brum brum mwthangwi tongsinai. Jisu borokrokno mwrwgwi Soitanni yakni phiyogwi tongsinai hwnwi bo swmai tangwi saka. Naidi chwng haino hai John chapter 10 verse 10 o hai hwnwi saka, "Ang se mwrwknai kaham, ang borokno langma rwmani abo mol brum brum kaham wngwi tongnai." 11 o, "Ang se mwrwknai kaham." Tabo John 10 odhyay ni, John chapter 10 ni verse 28 o, "Ang borokno langma rwkha ba, borok mol brum brum kwthang tongnai, borok khoroksa phano khogwi tlangjak ani yakni khoroksa phano tei khogwi tlang maliya." Ang a kokno muito khlainai, Jisu Khristoni yaknino kebo khogwi tlang thangmaya. Jisu Khristoni yakni koi segwi tlang thangmaya. Jisu Khristoni yaknino koibo Jisuno mechengwi tlang thangmana kwrwi. Tani hwnkhe Kaitor bono, Jisu Khristono o hani tei chuknohani khomota boni thani o yapharjak khai hwnwi bo sa. Bo se bebak jibni nokphang, bo se bebak jibni nokphang hwnwi rwjak kha. Boni bagwi ang norokno o kok sago, Jisuni thani o kwphanai, Jisu bai mwrwkjagwi tongnairok tei khogwi tlangjlak, khogwi tlangwi bono sokomorma glak. Chwng bono no proman nailaiwano. Mary bai Marthani takhuk Lasar, bo salsa belai kulung doro wngha, belai kulung tekto wngha. Haini bagwi Lasarni bukhuksong borok Jisuno manna bagwi khobor holaimani. Borok Jisuno bwskango mankha hinkhe borok thwiya yoknai, o kulungni yakni yoknai hwnwi borok kha phurlaiwi sahorlaimani. Phiyaba Jisu o khoborno khnagwi borokno hai hwnwi sakha, "Luma bai le thwiya. Lumani khe thwimani ya, a lumwi thubo thwiya. Kaitorni Sajlani mung chwngsasani wngna bagwi, Kaitorni phan nukjakna bagwi se bo lungwi tongo, norok mungsa ta uanadi," hwnwi sakha. Phiyaba salsa khe khobor malailaha, Lasar thwi pailaha. Lasar thwi hai hwnwi khobor makha hinkhe Jisuno hai hwnwi salaikha, "Lasar, nwng ar thangsok mayani bagwi Lasar thwi pailaha," hwnwi sakha. Lasar thwimani khoborno khnagwi borok rok uanajak baikha, Jisu khe bono, borokno hai hwnwi sakha, "Norok ta uanadi, bo thwiya, bo thuwi se tongo, bo mwktwrwi se manwi tongo," hwnwi sakha. Phiyaba boni kokno khnagwi borok rok belai chengra hai wngjak laikha. Borok rok belai hailangjak kha. Hakhe Lasar thwiwi bono phobwi pailaikha. Ihudi rokni je niyom tongtwino bono hakoro pholaikha. Phobwi borok samung pailaiwi tongkha. Aphuru jorao phobaiwi sal brwini salo se Jisu o Lasar thwima jagao thang sogwi, Lasar phobwi paijakma jagao thang sogwi kheno Mary bai Martha bono yachak sogwi belai kalaikha, "Nwng tongkhe ba chini takhuk Lasar thwiya yok khamo," hwnwi. Phiyaba Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Norok ang samano tabuk bo de poito khlaiya kho? Norok ano poito khlaila hinkhe, norok ano poito khlaila hinkhe bo thangwi bachanai hwnwi samani no norok tabuk de poito khaiya kho. Tani hinkhe ang se thangwi bachanai, thangwi bachagani langma rwnai ang si hwnwi norokno samano norok poito khlaiya deba? Ang si langmani nokphang hwnwi samani no norok poito khaiya deba? Hai hwnwi samani. Borok poito khai phano aphuru o hai hwnwi sakha, "Ih, bo to thwi paila, nwng tong khe to, nwng lungwi tongma jora tong khe to bo mwthangjak khamo," hwnwi poito khlaiwi no. Phiya ba tabuk to thwi si paila, tabuk ba phobwi si paila, tabuk ba samung pai si paila, tabuk mungsa khlaina kwrwi kha. Hai hwnwi samani no khwnagwi, Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Mangkhoro thanglaina bagwi." Mangkhoro thanglaikha. Mangkhoro thangwi bo mangkhor kholomani no, mangkhor kholomani doglamano phiyokna bagwi bo saprok wngkha hinkhe no Mary song boni bukhuk song tongnairok soilailiya. Tabuk khe sal brwi hor brwi se kagwi paikha ba bo mwnanaikha tei bono khulok lailiya hwnwi sago. Phiya ba Jisu borokno hai hwnwi sago, "Norok ano poito khlai di." John chapter 11 verse 14 o hai hwnwi sago, "Ang norokno hai hwnwi samano norok takbo de muitu manya? Norok ang samano poito khai khe, ano poito khai khe, ang khe Kaitorni samung kaham, Kaitorni chwngsacha norok nuknai hwnwi norokno ang samano norok takbo de muitu manya kho," hai hwnwi sago. Aro jagao hai hwnwi sago. Verse 39 o hai hwnwi samani kokno Martha borokno hai hwnwi, Jisuno hai hwnwi sakha, "Ih, Subrai, 4 din si kakha ba mwnama bono ta khulok si." Ang norokno a kok sa. Jisu borokni kok bai choli liya. Jisu borokni kokno norwi hai hwnwi sakha, "Norok ano poito khai di tei Kaitorni kwmama singsa samungno norok nuk sinai."